No teeme ühe veel. Ma sain just teise püramiidi bossist jagu ja nüüd sain kolmandasse püramiidi sisse. Siin ma pole varem käinud, aga kõik on maru põnev. Ja mulle tundub, et see on mingi siuke diskopalee. Wow, küber! Väga vinge. Oi, mida ma nüüd tegin? Pekki küll. Mul on praegu selline tegelane, kellel on põhimõtteliselt nagu vampiiri omadused või ebasurne omadused, et ta ei saa lihasöömisest, ei saa ta oppa mingid uued posud. Ta ei saa lihasöömisest tervist, vaid ainult vaenlaste tapmisest. Jestas! Laserid! Okei. Vägev. Aga jah, ühesõnaga tema ei saa... Tema saab tervist juurde ainult siis, kui ta teisi ära tapab, aga siis kui ma tema selle... tema skilli aktiveerin, siis jääb seda tervise maksimumi jääb vähemaks. Seda ma eriti ei tahaks teha. Ja nüüd ma tegin seda. Mulle tundub, et see ei olnud hea mõte. Et see oli kogemata. Wow! Pean siia mingi teise tegelasega tulema. Sellisega, kes saab nagu aktiivselt tervist ka juurde. Kiss on mis diskens? Oi või! Wuhuu! Ma arvan, et kui ma siin väga kaua ei ela, siis ma tulen siia selle kuldnaisega tagasi. Aga kuni jaksab, siis teeme. Upsii! Tundub, et siin võiks sellest harpuunist palju kasu olla. Nii, checkime... Ah, muidugi, mul on ju nahkhiired ka. Need võtame kohe loosi. Vaat, tahtsite Shadowrunni, saate Shadowrunni. Ohoho, mis asi see on? See on ju täpselt nagu see viirusetõrje programm. Tähendab, ma arvan, et kui Shadowrun, siis... On guard, motherfuckers! Jah, tähendab, ei. Võtame selle siiski. Okei, see põrand ei näe kuigi turvaline välja. Arvan, mul kukkus mingi nenn sinna all, aga ma arvan, et lasta aga olla. Miski pärast arvan, et kui sinna nagu seda juba varbaga katsuda, siis saab kohe surma. Nii, pistul. Mõek. Samurai!
Wow, mis relv see on? Ma tahan seda. Proovime. See ma tean küll, mis see on. See on siuke... Opa! Hästi aeglane. Seda ma ei teha. Issad, mis põrand siin on? Siin on ka mingisugune sinine laava. Anti laava. Sure, bitch. No, aga kas ma siit üles ei saagi ära? No. Nii, ma pean ühe liigutuse tegema. Nii. Ja see. Ma pean need ära vahetama, sellepärast, et ma olen harjunud, et kolmanda all on see igasugused lõhkeained ja asjad ja muud toredad. Aha, siin on... ära kuku! Nii, rahu nüüd. Nii, kuidas meil kirstukestega on? On, ei ole? Ei ole. Okei. Et siis nagu esimene püramiid oli selline... selline nagu ürgse tehnoloogiaga. Teine oli nagu selline mehaaniline või siuke steampunkilik ja siis kolmas on siis küber. Kus me võitleme nahtkiirtega. Tore. Näksi viirust. Ja need on nagu mingid pool bossid lausa. Tugevad raisad. Need on veel siin. See on see kuramuse pallikene. Mine ära. Okei, sealt me tulime. Esimese asjana kohe nahtkiir lendu. Oi, sa shit! See on see Black Ice. Jälle saab Shadowrunist. Ja mulle tundub, et ebasurnu krokodilliga ei maksa siia püramiidi tikkuda. Ma arvan, ma ei... Lasen ennast maha tappa ja siis võtame teise tegelase. Kolg, nii. Ja nendest medaljonidest ei ole praegu ju kasu. Miski võiks nagu tervist ka juurde anda. Võtame siis selle. Ei. Võtame selle. Saab vähemalt rohkem nänni. Adios!
Kaks head scrolli. Opa, mis see on? Vaat, nüüd me saime mingi küberkuubiku. Hey, vaat, see on nüüd õiges kohas. Nii. Vaatame kohe, mis see teeb. Ma ei tea, mis see teeb. Okei, mulle tundub, et hea on kiiresti liigutada. Ma proovin seda kuubikut mõnes teises kohas. Ei, ma tahan liha. Anna sinki. Nii, tubli. Võta kuld ära, tubli. Ja nüüd, op! Ai. Laeme. Ah, see on liiga kõrgel, pekki küll. Voh! Side bitch! Vot, ja nüüd proovime kuubikut uuesti. Nii. See on kilp hoopiski. Vot, mis. Voh. Ja ma näen juba, kuidas see kilp saab väga kasulik olla, näiteks kui sa ootad, kuni sul skill laeb. Aha, siit oleks saanud ronida neid nukke pidi ka. Aga mis seal keskel on? See on anum puruks löödud. Nii, foie. Opa. Ajamasin. Nii, kus me ei ole käinud? Siin ei ole käinud. Lähme siia. Oh, Jesus. Oi, mingid uued kollid. Kõtt! Vaat nii nüüd läheb. Nüüd läheb käiku. Persse minge. Aga seda kilbindust ma pean veel kõvasti harjutama. Aga see tundub maru kasulik. Potte igaks juhuks ära ei lõhu, sellepärast, et iial ei või teada, millal saab selle kasuliku scrolli. Vau. Jesus, kuhu ma nüüd sattusin? Oh, ei, jälle teie. Sina tead, mine perse. Okei, siin põrand ei ole ohtlik. Lihtsalt ebatasane.
Oi, sina bitch, sin ma ei taha. Nii. On seal üleval midagi head äkki? Nii, ei. Ei vist mitte. Vau. Nii vähe on õnneks vaja. Aha, siin on mul tagavara relvakene. Aga ma vaatan, et siin on reaalsus ka juba hakanud nagu tilkuma väheke. Või lekkima. Okei, võtame saluudi ette. Kas need on head või mitte? Ma ei tea, neid saab endale kaaslaseks, kui sul on scroll, aga kas nad siin on nagu sõbrad või mitte, seda ma ei tea. Rõppa nii. Siin on kuskil üks kivipallur, jah? Mhm. Päit! Ta põrkas vastu mind ja sai surma. Okei. Ma ei kurda. Nii, vaatame, kui kaugel me juba oleme. Läheks siia poole kõigepealt, sellepärast, et siit poolt siis saab äkki ühe nurga nagu ära teha. Ah, see on juba kutu, okei. Fuck, täpselt nii. And wish if you want. Ja nüüd tšik ja kaks. Aisa kurat. Seda tabamust nüüd küll vaja ei olnud. Nüüd oleme päris nurgas. Sa vahi, siin hakkavad juba värvid ära kaduma. See kisub pisut siin virtuaalseks. Noh, piit, jah. Ei taha kivipallureid, kõik. Ma ei tea, kas need on sõbrad või ei ole.
Vist ikka ei ole. Vaatame. Jah, nad lasevad mind. Ei ole sõurad. Oh Jesus, tervis on nii pekkis. Siin on veel kivipallur ka. Oh, ei! Nii. Oot, mis scrollid mul on? Ahaa, jah, okei, okay, jah. Sellepärast, et saavad niimoodi vahepeal surma. Nii, kus me oleme? Ma läheksin sinna tagasi. Ja võtaksin selle nurga ka ära. Wow! What the... Väga aus dungeon. Ja anna moosi. Noja. Okei, vähemalt ma tean, et ühe katsumisega surma ei saa, aga natuke jään. Nii. Kaalik fauna pole nagu suurema siia, aga Flora selle eest on nummi. Nii, siin me ei käinud. Läheme sinna. Ei. Ma tahan minna sinna ja sinna. Ei, seda ma ei tahtnud. Kus ta kadus? Päit. Ma ei saagi teda kogu aeg lasta. Vatkus, pätt. Ja. Okei, nende tüüpidega ma olen harjunud. Nendega saame hakkama. Joink. No nii. Aga nüüd võtame uuesti kogu selle ülemise sfääri ette, vaatame, kas siin mõnda kirstu ei ole. Siin need pinnad on ka niisugused, et kirstu peidab väga ilusti ära. Ja ongi kirst! Eks ole?
Ei. Ain't nothing can't be made with these hands. Jah, jah. Ühesõnaga... Ma arvan, et ma väga kaua nüüd ei ela, sellepärast, et... Selle scrolliga ma nüüd ei saa lihasöömisest enam tervist juurde. Ahaa, mulle tundub, et see on kirstu ruum. Mis meil siin on? Raha, raha, raha. Okei. Ühe relvaind vaatas välja. Mis asi see on? Mingisugune... Võtame selle asemel selle. Okei, snaiprikas. Snaiprikas on muidu tore küll. Aga vaatame, kas äkki... Okei. Ma arvan, et... Snaiprikas ja kilk käivad kokku. Ah, sa kurat! Disko. Nii, ja mida me siin siis peidame? See on ju trippiruum. Ja kirstu ei ole. Nii, ma kahtlustan, et see põrand ei ole tervislik. Kust me sisse tulime? Ühesõnaga... Teeme hoopis nii. Teeme siis nii pidi. Nii, et mis see siis ei seal on? See on mingi... Wow! Nii. Sinna ei saa nagu peale minna, või saab? Ma proovin sinna sisse minna. See ei ole ilmselt hea mõte, aga... Siia äkki ei saagi sisse. Midagi luuditavat ei paista. Okei, ma arvan, et see on ilu pärast.
Nii, kus me juba käinud oleme, kus me ei ole käinud? Poolkorrus tundub, et on läbi. Ja nüüd, kui ma lähen siia, siis ma saan järgmisse osasse. Oi kurat! See on väga vastikud tüüpi tuba. Aisa perse! Ah, ja see ei ole seda tüüpi tuba, mis ma arvasin. No, tule nüüd. Kui ma nüüd õigesti aru saan, siis kui see tüüp on läbipaistev, siis ma talle pihta ei saa. Nii. Pekki küll. Haha, bitch! Loeme. Kes siin veel on? Kas on kana nüüd seal all või? Ei. Oi, kuidas ma ei taha sinna alla minna. Ahah, kana on siin. Oi, see on mingi kuradi naftanohik seal nüüd. Fuck! Aa! Ei, mina ei lähe selle moona järele. Kuigi väga oleks vaja, aga ei lähe. Nii. Põmm. Ahaa. Siin nad tekivad ka teistmoodi. Esimeses püramiidis nad tulid tegelinskid nagu liiva seest välja. Ja minu arust teises ka. Aga siin on nagu puhas virtuaal juba. Ei! Võtt! Ooh! Nii, kuskil on mõned veel. Jah, muusikasse astuge. Ei. Perse. Mis see on, raudtee või? Vaarao ihu raudtee. Ilmselgelt. Osas ma nüüd olen. Ma tahan sinna poole enne minna. Ei, ma tahan oma pistolit. Kõtt!
saite. Tuba on sama põhiplaaniga nagu teistes püramiidides, aga nii-öelda teise maitsega. Digitaali maitseline. Arvan, et jah. Tahaks talle õhus pihta saada. Aga kõigepealt võtame tema maha. Nii. Ah, õige mais. Liha ei anna mulle ju jõudu. Kus see jors jäi nüüd? Ah, seal. No. Teeme analoogiga. No küll on nöök. Bitch. Oh, siin ei ole midagi. No nii, suund sinna. Ühesõnaga, vähe sellest, et põrand plahvatab, nüüd plahvatavad potid ka. Siis hakkab esimesele korrusele ring peale saama. Ma olen suutnud kõik kohad kanadega täita. Nii, mul on selline tunne, et ma kasutan võimalust ja vahetan selle relva välja. Sellepärast, et kuigi granaadiheitja on väga tore asi, siis mul on vaja mingit sellist tagavara junni, mis ei võta muuna. Praegu juhtus, ma ei tea, kas OBS jooksis kinni või mingi asja aktiveeris ennast või ei tea.
oletame, et lindistus kestab edasi. Nii, võtame scrolli ja... No, on juba surnud, ei ole. Oi, saab pätt. Nii, nüüd on surnud. Okei, ja keegi on siin veel. Headshot, peach! Oot, miks ei võtnud moon ära? Nii, nüüd võttis tubli. Ma oletan, et sinna ei saa ka sisse minna, aga muidugi ma proovin. Üks mäng, mis on sellega üles ehitselt natuke sarnane Tower of Guns. Seal näiteks on sellised eri udusalakad, mis on umbes mingi laava all ja ventika taga. Et kõigepealt sukeldud laava, siis seal on mingid pöörlevad labad ja siis nende vahelt poed läbi ja siis ei, siin on üks tuba jäänud võtmata. Ja siis sukeldud umbes veel. Õige jah. Paara depoo. Ahaa, see muna ei tee midagi. Oh, Jesus! Nii, nüüd ma rohkem ei lindista. Ma proovin seda teiste tegelastega, seda diskosaali. Võibolla kunagi, kui ma kuskil ülespoole jõuan, siis teen mõne episoodi veel. Kogu lugu!